Хәлыбзиақәа, Аԥсны телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҳәынҭқарратә акадртә резервтә шьақәыргыларазы аус ауеит «Аԥсны акоманда» захьӡу аицлабра. Аԥсны ашкол хәыҷқәа 100-ҩык Ҟрымтәи ахәыҷтәы лагер «Артек» ашҟа ԥсшьара амҩа иқәлоит. Аԥсныҟа иаагоуп ашкол хәыҷқәа рзы аҭоурых аҭҵаараҿы ицхыраагӡатә хәарратә патриоттә ҟазшьа змоу астендқәа. Аицлабра «Аԥсны акоманда» аҽалархәразы арзаҳалқәа рыдкылара иацҵоуп хәажәкырамза 21-нӡа. Абри аҩыза аӡбамҭа идикылеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аконкурс анаԥшытә хеилак алахәылацәа рыстолгьежь аҟны. Абасала, ашәҟәы аҽҭагалара мҩаԥыслоит даҽа 10 мш рыҩныҵҟа. Уаҟа иазгәаҭан аицлабра актәи аетап аҳәаақәа ирҭагӡаны 2800 арзаҳал шаларҵахьоу. Актәи адистанциатә етап хәажәкырамза 23-нӡа ицалоит. Аҩбатәи аетап хәажәкыра 28 инаркны 30-нӡа. Афинал мшаԥымза 11 инаркны 13-нӡа иазгәаҭоуп. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә кадртә резерв ашьақәыргыларазы ари аицлабра ишыԥнаҵо апрофессионалцәа рыԥшааразы алшара ҿыцқәа. Убасгьы ари аконкурс зышьаҭала еиҿкаау Урыстәыла Ахада иплатформа «Россия — страна возможностей» акоманда иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Конкурс кыр зҵазкуа конкурсуп ҳәа иазаԥхьаӡоит. Иара алхратә процесс Аԥсны иахьынӡамҩаԥысуаз иара хыҵ ҳаркит, аха иаанаҳамкылаӡеит, иацҳҵоит. Иахьа ари аконкурс иҭагӡаны 2800 арзаҳал инарзынаԥшуа ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа иаларҵахьеит. Урҭ рҟынтә иҟаҳҵоит алкаа, 100-ҩык инарзынаԥшуа, етап-етапла анеис, аҵыхәтәантәи аетап аҿы 20-ҩык аконкурс ииааиз ҳәа ирылаҳәахоит. Арҭ ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа аконкурс аиааира згаз роума, егьырҭ 100-ҩык иара иалахәыз аҵыхәтәантәи аетап аҿы роума, еиуеиԥшым апрограмма, апрофессионалтә ҽазыҟаҵара апрограммақәа азҳархиоит Аԥсны аҩныҵҟа акәым, Аԥсны анҭыҵгьы иҵегьгьы рпрофессионалтә ҳаракыра аҩаӡара ашьҭыхра азыҳәан, анеис аҳәынҭқарраҿы иаҳа хырхарҭацыԥхьаӡа иазыманшәалахо ҳәа ихы-ҳаԥхьаӡо усурҭала ацхыраара рзаҳауеит. Ари апрограмма анагӡара ҵакыс иамоу аусурҭа ҭыԥқәа рыла аиқәыршәара акәӡам, ари ҳара ҳҳәынҭқарра амаҵ зызуа ачынуаа ас еиԥш иҟоу аконкурс, ас еиԥш иҟоу апрограммақәа, апрофессионалцәа 18 шықәса инаркны 55 шықәса зхыҵуа рҟынӡа рхы аладырхәыр ҟалоит, дара рылшарақәа ҳхы иархәаны ҳҳәынҭқарра амаҵ азура ааԥхьара рзаҳуеит. «Аԥсны аиҳабыра рҿыцхома, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ԥсаххома» ҳәа аконкурс анаԥшытә хеилак аилатәараҿы Бадра Гәынба иҭаз азҵаара аҭак абас ҟаиҵеит. Ибзиаӡаны ижәдыруеит, алхрақәа раамышьҭахь аҿыц иара аструктура шеиҿкаахо аҳәынҭқарра аԥыза-министр ҿыц даҭахоит, аструктура ҿыц алкаа азухоит. Сара ианакәзаалак иазгәасҭон, хаҭала аполитика аганахьала иҳадгылоу ауаа ракәымкәа, инарҭбааны, еиҩшара ҟамҵакәа, еиҟәшара ҟамҵакәа, ҳҳәынҭқарразы ихәарҭахап ҳәа иҟоу апрофессионалцәа азааԥхьаразы. Убри аганахьала, хымԥада, аиҭакрақәагьы ҟалоит, иара аҳәынҭқарратә мчра рҿоума, араионқәа рҿоума, сгәы иаанагоит, ари зегьы алҵшәа анаҭап ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш аиӷьтәра аусқәа рзы. Иҵит 86 шықәса еицырдыруа аԥсуа поет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Таиф Аџьба диижьҭеи. Абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы рыцҳарала иԥсҭазаара ҿахҵәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан. Жьҭаарамза 9 1992 шықәса рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҩны ддәылган дыргеит. Уи нахыс ихабар ҳәа акагь ҟамлеит. Аԥсуа жәлар Таиф Аџьба иахь ирымоу абзиабара ԥсра ақәӡам, ишрықәым еиԥш ԥсра иара иаԥҵамҭақәа. Аԥсныҟа иаагоуп ашкол хәыҷқәа рзы аҭоурых аҭҵаараҿы ицхыраагӡа духо арра-патриоттә ҟазшьа змоу астендқәа. Ари аус алыршоуп Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин игрант аҳәаақәа ирҭагӡаны. Астендқәа еидыркылоит хбиԥарак ирыҵаркуа афырхацәа рхаҿсахьақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы фырхаҵарала зхы аазырԥшызи, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәызи, иара убасгьы Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аоперациа ҷыдаан иҭахаз афырхацәа рыхьӡқәа. Аԥсны аҵара аминистрра 30 стенд Аҟәа ақалақьи араионқәеи ирыҵаркуа ашколқәа ирзыршеит. Иаарласны егьырҭ иаанхаз ашколқәа рзгьы иаагахоит. Аԥсны иҟоуп зынӡа 150 школ. Аҵараиурҭақәа зегьы иахәҭоу илабҿабагатәу амаҭәарқәа рыла реиҿкааразы Аԥсни Урыстәылеи рҵара министрақәа еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥыргоит. Убас ааигәа ҳреспублика ашколқәа рзы идырмазеит арратә патриоттә ҟазшьа змоу аинформациатә стендқәа. Комплектк аҿы иҟоуп афырхацәа рҭоурыхқәа зҳәо афотосахьақәа фба. Иуҳәар алшоит ашколқәа зегьы рзы еибеиԥшуп ҳәа. Хабиԥарак ирыҵаркуа афырхацәа рсахьақәа еиднакылоит уи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарыла зхы аазырԥшыз, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз, иара убасгьы Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аоперациа ҷыда аан иҭахаз Аԥсны аҵеицәа рфотосахьақәа. Ашкол хәыҷқәа ирымоуп алшара астенд аҿы иарбоу QR код ала афырхацәа рзы инарҭбаау аинформациа аилкаара. Ҳара иаҳҳәап, иара Ражден Барцыц иакәзар, аинформациа ануп, даниз, дахьиз, иара убасгьы дызлахәыз, аибашьраан иааирԥшыз афырхаҵара, иара уи адагьы ашкол хәыҷқәа ироуеит алшара иазыӡырҩыртә еиԥш. В волнах. Подвиг Барцица Раждена Михайловича. Керченский пролив. Декабрь 1943 года. Акомплектқәа ртәы ҳазааҭгылозар, 30 школ рзыҳәан иҟоуп, иара астендқәа ртәы ҳазааҭгылозар, 150 цыра астендқәа роуеит ҳашколқәа. Иахьатәи ашколқәа ртәы ҳазааҭгылозар, ҩ-раионк ироуеит, Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони ироуеит. Ари аҩбатәи етапуп ҳҳәар ауеит, избан акәзар, аԥхьатәи етап 10 цырак, 10 стендк аинтернатқәа ироухьан, иара убасгьы араионқәа рҟынтәи ашколқәагь ироухьан. Аха иаарласны ахԥатәи аетап иҟало ашколқәа зегьы ироуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит, 150 комплект аараны иҟоуп, 150 школ рзыҳәаны. Урыстәыла аларҵәара змоу зегь раасҭа иреиӷьу апроектқәа ируакуп иахьа Аԥсны ашколқәа рзы иааҳгаз астендқәа ҳәа азгәарҭеит асасцәа. Арҭ астендқәа Аҟәа ақалақьи араиони рышколқәа рахь еихшоуп, егьырҭ иаанхаз ашколқәагьы иаарласны астендқәа рыла еиқәыршәахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убасгьы аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа идикылеит Аԥсны иааны иҟоу афедералтә ҳәынҭқарратә биуџьеттә усбарҭа Урыстәылатәи ахәыҷқәеи аҿареи захьӡу ацентр аҟынтәи аделегациа. Уи напхгара аиҭоит аиҿкаара аиҳабы Александр Кудряшов. Инал Габлиа иазгәеиҭеит ацентр ахаҭарнакцәа Аԥсны раҭаара шгәахәара дуу. Ацентр Урыстәыла арегионқәа зегьы рҿы аус зуа аҵареи ааӡареи рганахьала ззанааҭ дырра ҳараку аспециалистцәа рыла ишьақәгылоуп. Дара Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Хәажәкырамза 12 рзы Аԥсны ашкол хәыҷқәа 100-ҩык Ҟрым иҟоу ахәыҷтәы лагер «Артек» ашҟа ԥсшьара амҩа иқәлоит. Аҵыхәтәантәи аиԥыларақәеи аиҿцәажәарақәеи рыбзоураны «Артек» аҟны Аԥснытәи ахәыҷқәа уаанӡа ирзоужьыз аҭыԥқәа рхыԥхьаӡара уажәы хынтә еизырҳауп. Агәра ганы сыҟоуп аспорттәи, аинтеллектуалтәи еицлабрақәа рҟынтәи амедалқәеи ахраҿақәеи шаҳзаажәго, иҳәеит аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа аҿар рахь ихы нарханы. Шәеицдәықәлоит еицырдыруа жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» ахь. Шәара шәалкаахеит, уи азы ишәыдысныҳәалоит ари ахҭыс. Аолимпиадақәа рҿы, аицлабрақәа рҿы аиааира згахьаз шәоуп, активла зхы аазырԥшуа шәоуп, аспорт азҟазацәа роума, ашкол аԥсҭазаараҿоума иалаҳкааз ахәыҷқәа. Шәа шәоуп, аҭаацәагьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәхәыҷқәа ҳҿар ахьышәааӡо, аҭаацәа аԥхьа шәнаргыланы, арҵаҩцәа, абри аҩыза ахәыҷқәа ахьҳамоу, ахьӡырҳәагақәа. Сгәыӷуеит, шәахьцо Артек аҿы уагьы ибзиаӡаны шәхы аашәырԥшуеит ҳәа, шәхы шәамеигӡакәа, шәыԥхамшьакәа, шәхаҿсахьа, шәыԥсуара, шәыламыс ашаашәырԥшуа, шәҟазара ашаашәырԥшуа агәра згоит, уи азы ишәзеиӷьасшьоит уа аманшәалара, еиуеиԥшым аицлабрақәа уа ишәзыԥшуп, еиуеиԥшым ахҭысқәа шәеибадырып, иаҳа шәара-шәара, иҵегьы аҩызцәа шәырҳап Урыстәылантәи. Саргьы ҵыԥх сцахьеит, даараӡа исҭахуп еиҭарак уахь снеирц, егьи сгәы иҭоуп уа шәаҟанаҵы, уагьы ҳаибабап. Аҵыхәтәантәи амшқәа раан уагь ҳаиҿцәажәап, ижәбаз, ишәаҳаз, ижәҵаз, гәалашәагас ишәоуа, убри зегьы уагьы еибаҳҳәап. Даараӡа ишәзыԥшуп уа Артек анапхгара. Сгәыӷуеит, шәаргьы шәазаашәҵоит. Аҳәара ду сымоуп, аҭаацәа аԥхьа шәнаргыланы шәазхәыц Артек ахь ҳамҭас ижәгаша. Шәара шәнапала иҟашәҵома, мамзаргьы гәыларак ҟашәҵома, шәара шәгәы ҳәа Аԥсны ахьӡала Артек шәышықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны ахьӡала, шәара шәыхьӡала ирзыҟашәҵо шәазхәыц. Открывается новый этап в вашей жизни, вы уже достигли очень больших побед, да, многие призеры олимпиад, различных конкурсов. И вы едете в Артек в очень символичное время. В этом году Артек отмечает столетие, это его первый большой юбилей. Артек — это действительно страна детства, это страна с уникальными воспитательными технологиями, с уникальными вожатыми. И мы уверены, что вы, проведя эту тематическую смену, обязательно обретете не только, да, новых близких друзей, но обязательно построите, найдете новые профессиональные компетенции, свой маршрут дальнейшего развития, обретения будущей профессии. Наша общая задача двух наших стран — создавать всесторонние возможности для вашего развития. Еще раз вас поздравляю, вы большие молодцы. Самое главное, сохраняйте в себе эту энергию, которая сейчас у вас есть, которая принесла вам определенные достижения, преобразуйте ее, каждый раз ставьте себе новые цели и задачи, а мы совместно будем помогать вам их достигать. Арҭ амшқәа рзы амшын аҟәара иахьаҵанакуа иҿықәнажьло иалагеит аӡы иху аԥсаатә Чомга ҳәа изышьҭоу. Аԥсаатәқәа рыцҳарас изықәшәаз аилкааразы ҳкорреспондент аекологиа азы аҳәынҭқарратә еилак ашҟа дадҵаалеит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ареспублика иахьаҵанакуа аԥшаҳәаҿы иԥшаан амшын ихықәнажьуаз Чомга ҳәа изышьҭоу абаҟа захьӡу амшынтә ԥсаатәқәа. Иара убасгьы амшын ихуп аԥсыӡ ашша. Арҭ афактқәа ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагоит. Иалху Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аекологцәа адҵа риҭеит аҭагылазаашьа аҭҵааразы. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷиҭанаа аилак аусзуҩцәа алархәны иахьа шьыжьнаҵы Аҟәа иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәаҿы агәаҭарақәа мҩаԥигеит. Уажәтәи ашықәс аамҭазы амшын аԥшаҳәа азааигәара еизоит хыԥхьаӡара рацәала амшынтә ԥсаатәқәа. Урҭ рыбжьара акы-ҩба аныԥсуагьы ҟалоит. Иазгәаҭатәуп шықәсқәак раԥхьа аинфекциатә чымазара иахҟьаны 1000-ла аԥсаатә шыԥсыз. Усҟан аԥсаатә ирыхьыз ачымазара шьақәырӷәӷәан Урыстәылатәи алабораториақәа руак аҟны. Аха уажәазы иԥсыз аԥсаатә рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷуп. Убри аҟынтә ари аекологиатә рыцҳара дууп ҳәа аҳәара уадаҩуп. Ана-ара уарлашәарла иубарҭоуп абри нырки, Чонга ҳәа изышьҭоу, Аԥсны ишкажьу. Ишәгәалашәозар, ҩышықәса, хышықәса раԥхьа даараӡа ирацәаны, урысшәа уаҳәозар, массовый падёж аҭыԥ анамаз. Усҟан уи иадҳәалан инфекциатә чымазара. Уажәазы акык-ҩбак иаҳбаз шьҭыхны иаҳгоит алабораториахь адәықәҵаразы. Уи ушьҭа нас уаҵәы инаркны акәхап аусура ҳаналаго, аветеринарцәеи ҳареи ҳаицәажәаны. Иахьагьы исҳәар сылшоит, ара аума тәыла бгеит ҳәа аҳәара ииашаӡам, избанзар акык-ҩбак ари ҟалап рықәрахь инеихьазар, егьыс инфекциа чымазарак рылеит уҳәар, усҟан ирацәаны иҟазар акәын. Акык-ҩбак, нас, аҭыԥ амоуп, ана акы ахы ҭжәаны ижәбеит. Иҟалап уигьы џьара иара иаиааиуаз ԥсаатә акы еимакны ааха ӷәӷәа ауазар ҟалоит. Егьи бжьааԥаны аекологиа иаԥырхаганы абраҵәҟьа акатастрофа ҟалеит ҳәа аҳәара ииашам, сагьақәшаҳаҭым. Амшынҭыԥ ҭыԥла иху ашша азҵаара дазааҭгыло Савели Чиҭанаа иазгәеиҭеит уигьы аекологиа ԥырхага азҭо акәны ишыҟам. Аӷбақәа рыла иркуа аԥсыӡ азауадқәа рышҟа инаргаанӡа аӡы аҵдыршоит. Убри ауп ашшагьы амшын ихызҵо. Абри аԥсыӡ анақәырхо, хамса анақәырхо, ӡыла иӡӡаны, абас ауп, нас, аконтейнерқәа рахь ишнеиуа. Убри иӡӡаны иацрыҵыз аҵалӡ, убыс уҳәар ауазар, убри аҵалӡ ауп абра амшын аҿы ихны ижәбо. Ари уигьы аекологиа иаԥырхагоу акны иҟаӡам. Избанзар, ари органика ҳәа изышьҭоу акоуп. Органика ари амшын иху, амшын иҭоу, зыԥсы ҭоу аԥсыӡқәа, аԥсаатәқәа, арҭ ԥырхага рнаҭаӡом. Избанзар, органика это фатәыс иҟоуп, аԥсыӡқәа ирфоит иара, ажәакала. Егьи абжьааԥны уахьахәаԥшуа, нас, иԥшӡам, уахьахәаԥшуа аестетикатә ҟазшьа амаӡам. Убри аҟынтәи, иумҳәозар, егьи абжьааԥны аекологиа иаԥырхаганы, аекологиа хәы зжәо акы акәны иҟан ииашам. Амшын аԥшаҳәа ихықәнажьуаз аԥсаатәқәа Кропоткин ақалақь аҿы иҟоу алабораториахь идәықәырҵеит. Аԥсаатә рыԥсра зыхҟьаз мышқәак рыла иҭҵаахоит. Алиас Корсаиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкырамза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 5, 10, ҽынла 15, 20 градус еиԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.